Ko ado curito ciek, bapak-bapak, untuak manambah kayakinan awak. Lai amuah apak mandanga? Kalau indak, pulanglah. Suatu kali bacuritolah kapindiang ka kudo. Ya kan? Nah. Kapindiang lai takana, Pak. Di rumah papan, rumah gadang tu, ah. Ha, kan awak basanda di papan tu. Anyo sinan manyalek, anyo gigik awak tu kapindiang tu. Kapindiang di baliak dindiang, limpasan di baliak papan, panuwuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan. Ha, itu kapindiang. Lai ado nyo mintak ka awak darah awak? Nyo gigik se lansuang, Pak. Rangik bataratik dari kapindiang. Sabalun mintak darah. Eng, je. Ustaz Rizawadi, badan ambo ketek, paruik ambo lapa. Ambo ambiak darah Ustaz setek yo. Ah, itu keceknyo tu. Walaupun awak ndak manyauik, ah, baru nyo gigik, Pak. Tu mangko dipiciak rangik tu, Pak, ndak busuak darahnyo tu. Kapindiang ko dek nyo cilok se, ah, busuak. Busuak kapindiang tu, Pak. Jadi urang-urang korupsi ko, ah, baun kapindiang di akhirat tu. Kalau inyo ndak tobat malakik mati, ah, baun kapindiang di akhirat. Sabab ndak ka bisa nyo mambayia. Kalau ambo mancilok pitih apak, Pak, ambo se baduo jo baliau ko nyo, ambo cilok pitih baliau tu. Tapi kalau korupsi, tu pitih urang banyak nan dicilok, pitih negara. Ah, dek galadia tu ndak nyo pikian tu nah. Dinyo nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok masuak narako nah, kali samo-samo, ndak awak sorang sajo. Masuak narako tu iyo basamo-samo. Kalau sorang sajo tu ndak baisinyo. Tapi lai talok, itu masalahnyo. Lai talok masuak narako tu. Saya rasa tidak. Ya kan? Saya rasa ndak ada kita yang akan tahan masuk neraka itu. Curito kapindiang tadi lah sampai, kan? Apak ndak apak kanan. Ya, bialah baulang liak. Tadi curitonyo sampai nyo busuak, yo, Riang. Yo. Jadi, bacuritolah kapindiang ko ka kudo. "Do, yo ndiang. Ambo pai ka Jakarta, dang." "Ka Jakarta baa ang?" cek kudo. Ah, kato kudo ko, "Sadang aden nan kancang lari, ndak sampai den ka Jakarta. Waang marangkak se badan aluih bacurito lo ang ka Jakarta. Dek kudo ko ndak tabayang. Nan kapindiang ko iyo sampai ka Jakarta, sampai. Tapi nyo manompang jo kasua urang pindah. Dulu ka kasua-kasua kan inggok kapindiang, ah. Ha. Ah, urang nan pindah ka Jakarta. Ya. Akan lah tibo lo kapindiang ko di kampuang. Ya. Jadi, kalau ado urang Islam indak picayo lah, co itu diuraian dek Ustaz, ah. Kan panjang uraiannyo nan saayat tadi tu. Subhanallazi asra sampai innahu huwas sami. Indak jo picayo doh. Tando utaknyo samo jo utak kudo. Patuik indak dapek pitih maelo bendi sabananyo. Jadi, itu diukua bukan dengan logika, tapi dengan iman.